Ntsosa salamu dju yahanyu. Idja pvanu leo rihadisi mbapvi ulawana ne ze habari za siasa. Ngamwishiyao, wananyasi rishindanao, ngwambo ukaya washitaki. Ye hukuma ngedje uroha, ngwadjo rudi washitaki. Irohe warudi washitaki. Sha izo rarohana be hindri. Ndo uferesheya. Hanu wafereshe baanda ngwaaminio ye mahakama hatru. Haukaya zo ndrabo nge kwatsu amini kwadja ndo washitaki harumwa ye Cour suprême hena wakati. Sha labda izo wandzao ndo tsokiri. Wowo izo wandzao ndo ka Azali atsike candidat. Nemba udjamaa yahawo iliyo ndapvo Azali yalo candidat. Sha nge Azali katsi candidat, wandru wala wadjo djila, wadjimane, washindane, wadjiuwe. Sha mba udjamaa yahawo ndapvo Azali yalo candidat. Yo nde mana wafanya o semblant, wakabala ngwao pvadzima, ngwashilianao, ngwao djao. Niwambiye wananyasi kana mzidishe ze mashtaka. Ba Azali nge candidat, ngudjo ka candidat, ngudjo ka président. Yene malongo yakana makinishe. Wowo wadjo handza, yo nde heli, wadjo handza Azali atsike candidat, baka nge ngudjo hundra, ngudjo washinda, apvo nge lazimu watante, watsahe Cour suprême wamtowe. Ye hukuma ngedjo roha leo. Ne hukuma yo tsena kapvatsi recours. Yapvo namrudi mfikiri sujet nyindji djina mdjo rudi mbaliye. Mwende mwambe. Sha ala kulli hali, hata mpaka leo mndru katsushindo elewa ze azma, hau rambe ze fikira za wandru ikao leo ngwashindanao, watsorende hama ani wandru wafanya msabuho. Wafanya msabuho za bahindi. Pvanu ye makandida kauretenewa, wasawaretenewa. Ye liste définitive isa iroha. Yapvo kapvatsi recours ya ubadili makandida wala warudi warohe kapvatsi. Wala wasawakubaliwa, baanda ye liste définitive isa iroha, yapvo wasawakubaliwa. Ila hukuma yaroha harumwa Cour suprême. Wananyasi wanu ngwambo ngwao na wandru wa sharia. Sha ntsu amini ka wala ngwapvulwa na wandru wa sharia, ngamfikiri la, handza fikira za kukutsabwe la razida, ndo wasindiho kana rifanya, kana rifanya. Sha ntsu amini ka wandru wa sharia, wambo udjuwe sharia, udjuwe wambe kana ndela metanko ze candidature ya président Azali. Hauka iyo isa ila washaka, ye liste définitive isa iroha, Azali hasa nge candidat aux élections présidentielles. Yapvo, wowo ngwarangwa ka ngwatsabuhao, ngwafanyao ndeho. Sha le suala na linu. Ewa uzisa. Ehe. Leo mshitaki. Ye Cour suprême ngedjo udjitamka leo saa 8. Hau maudu ntsudjuwa, zahi leo ngapvo audience. Riwauzise. Riwauzise. Riwauzise, he. Yekaya, uko ngamdjuwao uka kamna uhundrana na izo mwandzao. Leo ye cour hau maudu ngedjo wamba nika Azali nge candidat, mfano, narambe, yende kedja mbani haki. Ngamdjo ukubali hukuma, kamna ukubali. Le suala lo ka lazimu ikauzisiwa. Leo mshitaki wa Cour suprême. Ila nyinyi mwaoka mdje kubali. Kamtsui amini, kamtsidja, sha mshitaki. Hapvo mwamini uze hukuma zahao. Hapvo mwamini uka pvatsi wahani tunda pvale. Ngamdjo ukubali hukuma, hau ngalazimu watowe izo mwandzao ndo nge mkubali. Suala ndo ya. Ngamdjo ukubali ye hukuma, hau nge lazimu mwambe izo mwandzao nge mkubali. Yapvo iyo, wandru wenda wakantsi wao, wamba ngarandzo urambwa djau, urambwa djau, urambwa djau. Sha izo djuwa meli kaundru washitaki, ye hukuma iroha, yekena ukiri wandru pia watsoelewa sawa. Wandru waile uko watsohundra, watsohundra mdzima. Apvo nge, ngarilindao ririshiye zo djurudi warowe tsena. Ngarilindao. Sha linu kukutsabwe. Wandru watsungonda segiri tsona hata mana. Azali na roho, Azali tsi kandida, kamratsi. Eba nyinyi ngamrewa Azali ba hindri. Sha suna mumrewa hindri. Mwamba nganya wanu. Ngamdji amini ngamdja rasule uka Azali katsutsaha, izo ngamzambao. Ya wanu kado kana haja tsena, wandru henda hombwa nani. D'ailleurs, kedja lazimu mndru rama hiyo, mwamba ngani ngamdji rasule. Ka Azali katsutsaha, Azali katsina mndru, Azali dja, Azali dja. Ehe, dje mndru yao. Dje mndru yao, ndapvo amini ukaya kamna ushindo ushindana naye. Ndapvo mwamini ukaya kam, ani, Wakomori wasamra mbuwani. Ndapvo mwamini ukaya eka Azali nanyi, ko pvopvira Azali nge raisi wahe daula. Yo nde mana mwapasuha ze roho, yo nde mana mwashangaya. Mwandza uka Azali na roho hena tolo. Ngono. Kwezi. Yo nde mana mwadjishangaza mwa. Sha ala kulli hali. Ngarilindao le djawabu lehe kuru. Ngarilindao limteme, mwambe kamdja kubali. Almuradi, amri niwambieni, mwamba Azali katwandziwa. Mwamba nganya wandru hanasi. Mwamba dja, yapvo kedja lazimu mlile. Lazimu mdjiraswile mfanye komba hanyu mfanye siasa. Sha Wakomori wasa waelewa ka, wala wandru waka udjinosa ndjizi, zinu ndapvo wantsu wanono tama pvahanu pvopvira, wala tsi wanono wandru, wala ngwaelewa kwa Wakomori kwatsina haja nao. Kapvatsi. Kapvatsi wanono haja nanyi. Yo nde mana mwapasuha ze roho, mwendo wambio ka Azali na roho. Dje mndru yao. Ha, wona stratégie, dje mndru yao. Dje mndru yao. Wahinde mwamba wanyi kakaritsina wandru. Sha Komori ne dunia ngona ka wandru ngwadjihadaya ngwapvo ndrabo. Tsimwambeni ke Mwinyi Baraka hende Ndzuwani, ko mndru adjuwa kahende iho. Eka mndru dza wadjuwa hende Ndzuwani, ko mndru adjuwa kahende iho. Wontsi, wala wandru watsabuhao, wala uzao. Wandzo wandjia mwe siasa, hapvasa inu, sha Komori, kwatsondo karwarenge ntsi hao, waisindi hao itengamani. Hasababu nde makandida wala kaya, rahata mpaka leo inu, karitsuona ze programu zahao, karitsudjuwa wapanga hindri, Wakomori ngwabeleo ndrongo hindri, itso zibwi, karina kubali Azali atsike hapvo, ayi, mwamba ngamwandzo mdjara mavoti, mwamba nganya wandru, mwamba ngamdzishindao, mwamba, mwamba, mwamba. Emana mtso henda mweze voti. Emana mlindra utsira hindri. O uhara wa hindri, o uhara wa hindri raha za djarelo. Yo nde ala wakaya mkaudjihadaya. Na handza mhadao Wakomori, leo inu djama tsoni dja djandze. Wakomori waramba kakamtsina ndrongo za washina mshinde Azali. Apvo nge ndjakana nikemle. Nsuzi msudo kamle. Sha ro tsa harirenge, djerenge Wakomori mazaidi ka. Harireze Wakomori, releze Wakomori ka. Wandru wanu ngwaamini uye Cour suprême. Sha izo tso ani, ngwandzao le djawabu lidje à leur faveur. Haina wakati Cour suprême wadjo towa djawabu litso wadjibia, ngwadjo amba kaya wale, wali kwadja kubali. Ngwadjo amba kwadja kubali. Sha yo nde heli, yapvo mtsishangaye. Mtsishangaye. Pvanu mkofikiri voti zintsabuho. Wana kaudjiprépare, nyi mtsabuha. Apvasa ngamtsushinda mwadjirattrape. Halafu motsi mila Azali na tolo, dje mndru yao. Ko mwamba Azali katwandziwa, mwamba katsina wandru. Leo inu mdje mramba ka apva, pvanu mdjihadaya. Sha Komori ngwandzao Azali, apvasa ele kuru watsahao Azali na tolo. Mna razida wa ushi. Na ushiwa Razida karuriko, Azali natolwa endao. Djemri yao. Na mronise. Bwamba nganyi tayari. Ha, bismillah. Bismillah. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. Pvanu ngasina mashindano, haina mndru ngufanyo ijtihadi yahe. Sababu leo mrindi ndrao, mlo wahara, Azali atsike pvanu, kana udja ukapvo, pvanu ngudjo renga, pvanu wona akili, wona stratégie, pvanu wasa warenge, ani, yo alama ya ufenya na wandru watsona wandru. Ati nuwe meli kabane ntsi yahatru ngiyo souverain. Union africaine kwana uri dicter. Union européenne kwana uri dicter. Communauté internationale kwana uri dicter. Entsi yahatru ngiyo souverain, ngiyo indépendant et souverain. Ngasina ze sharia zahatru. Izo ndo djuhendesa ze voti kapvatsi daula idjo hudja irisarbiye, hau iri obligé pvanu. Emba aviyo na mdiwazi, ba pvanu ngasi ma indépendant. E jumuiya ya madaula, yo renga résolution hata kwa ya kwa shina wandjari mweze ntsi izo wazi amrisha. Leo ino la djana, waona namba nkodo nezie Palestine, enezie ba, e jumuiya ya madaula yamba. Donc, na mtwe itswani hanyu ukaya. Na mtwe itswani hanyu ukaya. Kapvatsi daula hau kungumano lidjo udja liri dicter sharia pvantsi dju. Emba pvena na mtwe itswani hanyu. Eka mlinda wenyu africaine. Idjamba pvo na mze izo mdunge e sharia, izo ndrabo. Na mze dja izo ndrabo. Ngapvo ze sharia zahatru. Ngwadja na pvasanganyidza na kiki. Wao ndo wandru hezi assises de référendum. Wao ndo wandru he sharia shilo shinu. Leo inu nge candidat sababu le sharia shinu. Apvo nge na mtsahe mudzise pvana mkadje dja. Kwezi. Yapvo nge tsandani mweze nukaya, ngamdjwenda ho ONU, ngamdjwenda Nations, ani ngamdjwenda ho Union Africaine, ngamdjwenda harumwa Ligue des États Arabes, ngamdjohenda, ngamdjohenda, sho wandru wa ukwatsi djumwa ze sharia djahe ntsi yahatru, kwana hudja warempoze ndrongo pvanu, emba pvena mtwe itswani hanyu. Emba pviyo ya mtwe itswani hanyu. Nesheleze kiki ukaya, pvala 2019, rangu 2018, rifanya e sharia mshindzi, kapvatsi mdjeni yashindjiya. Rifanya voti za maraisi na ma gouverneur, kapvatsi mdjeni yasaidia mahendo hau yari dicter. He namna ila uyo ze voti zingadjo upvira, ko mdjeni udjo uri dicter. Eka ngasina haja nao warisaidie, ngwadjo dja warisaidie, katsina haja nao kwana hudja. Kwana hudja. Eka daula ngwandzao ngwadjamba bismillah, rishindi hana mdje. Sha eka kwatsuhandza kwana hudja na mtwe itswani hanyu mzingare mba pviyo. Amredjezo na medika ye ntsi yahatru ngiyo souverain. Ngarilindao ye hukuma ye Cour suprême. Mwi aminiu. Ile mana mwashitaki iho na pvaka ngamuaminiu. Ile mana mwatsaha ze haja zahanyu pvaka mwiaminiu. Sha wo pvao ngwadjo angalia ze sharia wamdjibuni. Wakati ndo wo kaka mdjadjibu yale mwandzao mwambe mhara, yetsi problème. Yetsi problème. Apvo nge ngaridji réservé ombapvi, rilindie réponse yahe Cour suprême. Kwezi, ngarilindao réponse yahe Cour suprême. Sha, sisi ngariaminiu, djabu ka nyinyi ngamwiaminiu, ile mana mwashitaki, sisi pvatsu ngariaminiu, ile mana pvoko ngarilindiao ze hukuma zaho kariaminiu ka kedja wewa, hata mpaka leo, ngwaona ze sharia ngwaangaliao. Apvo nge, ngarimuzisao ni djemri yao. Djemri yao. Yapvo nge, yelewa mlo niyo. Ha, pvanu randziha barua, na mzandzihe mzipvehe harimwa dunia kamili. She dunia iyo ngedjo dja pvanu, ngedjo uzisa ye constitution amba hindri. Bismillah. Yapvo basi. Yeze arrêt zahe Cour suprême zamba djau. Yapvo basi kwana hudja wandjiye harimwa ye mba yahe ntsi yahatru wana mari pvala ngwari dicter yao wakati wapvira. Hata mpaka ndapvo, Wo mna mukhtaswar, nambiwa wananyasi kana mkinaye, na mstahamili, ba mwamba ngamwandzo mke makandida, mwamba kartsina wandru, mwamba djau, mwamba djau, enge kweli mkauji amini, kamnadjo kawa hara leo, mnamba renga djuka uhibwa, ngarandzo sécurisation, ngarandzo udjau, emana mzamba wale wake kamtsina hata, ema asasweri, wasuka washinde wa surveiller ze bureau zanyu, ile bana mtso amini kanya wandru, wa wanya, ani wa uhifadhi, wa utunda ze natija zahanyu, apvo nge, yo tsi foti ya Azali, yo tsi foti ya hatru, kamdjadjipanga, haka mkano wakati, murenge mtsabuha, mfanya mtsabuho, mnamba hari 2024 kawana hudja, kawana ukavoti, kawana ufanya djau, bardjo uzia, Azali kana ukavo 2021, mtsabuha hata wakati wanyu mbili na mtsabuho, leo kamna shina mdjira trape, apvo nge hata mpaka ndapvo, tosa, na salamu dju hanyu, ngari djireserve mbapvi, rilindiye hukuma ya Cour suprême, ngeri djeredjeha marasaya, ni rirongowe, hauradji, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, jazakumullahu khair.